Pinso pen arloso, non lom akai non lom arni isivet kacheprek asap ta kave. Pilo, sopinso do pulo tangte sopinso pu tangdetlo ke dei. Ili so-arlo atum si chere dun nangpo. Ili so-arlo atum si so-arlo ijan chinghon thek nangpo. Non ke lapuson kalidet. Okorjang atum kadokave aphan le neli kepudam kali sane, ajahak akorjang atum lason do, tangka kapathe, amethang keselet chibikoksi, akeme keme ahormu si cholong nangji, tangka ke arbak vok nangji, akeme keme ahormu si chingthang dun long nangji, bang ateng, bang apun ekdom hi-fi nangji, lapuson atum dodo. Kadokave aphan le neli pudam kali seme lason do ke-ongdung atum. Lapuson chinilor, hala ke ahem asor do, apiso aso do pu chinilor sitame chingki dundet titi, kedo aphan kali tangka aphan, akhi adat kecho aphan chotpo. Laso akhi adat kecho chot aphan, tangka aphan chotpo ajoine ahem asor atum ko-an lone aduk kedoji, ko-an lone kesungji chinidun ma nanglitum. Nangli ta so-arlo, hala kepho, hadak ahem asor keduk dun, kesung kepho dun abang ta so-arlo lasi. Nangli kechodun long abang, akhi adat kechodun long abang, abang ta chematha nangji. Nangli korte ason, nang methang adon arap ason lapuson phodun pulo tangte chijinso unji ma? Non neli nangthanpo, kadokave atum ta arju-ik. Edon ahem dolo. Ahem asor abang ke asomar kechan. Pini keklem chodam dun nangji, hem asai pen ajat pen ha asomar kechan pen. Pini an abang mate ahem asor abang kopilo chomatha. Chiklo jon alongsi bang ko-an abangpi lone kelarlar, rong nongbor kachingki. Ingdat ingdat dunpo, mate longle phelang pen ne chepalarpo, tangka dopo, non ason rong aje nanglelo pulo tangte, ajo vangsi kaprek kaprek akorjang atum pensi rong aje langdunpo. Haladak kelang, ahem apiso aso atum ke ko-an lone arong aje kelangdun kangtung ta doji. Pini ne ason chodun ingtungduk ta doji. An done ave ne, han done ave ne, hem pine do ma ave lahai mathathe si rong aje dunji. Rong aje dunsi haladak, hala okorjang atum aphan ke ason ason kepacho kepajun, anke haladak kethekdunlo. Chonoi un-an, ko-an kecho kamarang ma, nang an chothekthe ma, ko-an ne nangphan nanghodai o tangte ta chothekthe ma puji okorjang atum aphan ke. Hala pu apiso aso aphan ne thang chemathathelo. Apiso abang ke, mo nangpo vanglo pulo tangte itum ta rong aje langdun nang, Durga Puja ta langdun nang dei pusi asomar aphan chebaibom chebaibomlo. Sitame ha ajirlo apor nanglelo, ahem asor abang ke, longpen ajahep along ke bangkok buni bup thomsi nangthaplok anvetlo. Ahem asor abang chepupo, osomar ko-an lone nangchonghong, ne kebai kethan, mo nangpo vanglote itum along ta tangka dopo, rong aje ta langdun nang, Durga Puja ta langdun nang, kithi nangponpo pusi kepulo. Non nang rideng tangka ichet ave, penap pen ne konatlo penap ta kelangponji, kopi penlo kelangponpo, kopi ahormu lo ne kepachopo, osomar aphan chijinso se ma, kopilo kethak. Nelong tangka do-o tong nangtheklok ma, konat pen lo ne ta tangka kevangpo apo. Sitame alang along tangka do ave lahai abang ke do avelo, kroidun nang. Sita tangka chethapon-o si kedam lahem pen ke sitame to avelo, kroidun nang. Tangka ave, ajat ave pusitame ingdat pichot, tolo pichot ma ajat arideng along ave pusitame hithi ke ikeng pen ta damlin me, ma cycle pen ta damlin me, osomar aphan an kejuipon tha, ma hem anai se han parvo le cho sitame asomar pen apiso pen cholin sar tha. Lale okorjang ajo vang amat kelarpon ke ningve kaprek, penap kaprek. So-arlo atum ta, okorjang atum ta chinidun nangji, mathadun thek nangji. Ahem asor do ma ave ma, ahem asor kedotang ma kave ma, risomar ma, ma sarmar ma pu chinidun pame, ning jongsi ako sarmarlo pu chini pame pulo tangte chingkidundedet nangji, emethang si cheridun nangji athe. Sopinso atum ke sopinso pu tangdetlo ke cherirelo. Latum ke arom romlo pulo tangte, emethang jongsi arom romlo pulote latum ke inutdet de inutdet telo. Lason kemathathepo atum ke jumpiklo. Kematha atum si ke-onglo, lasi ili so-arlo atum si chematha thek nangpo. Ne ladak chodun longpokpo, ne tangka maha ne lalo ingsipdun theklo ne ke korjang lang mati. Sitame haladak ahem asor apiso aso atum ko-an ne aduk kedoji pu lahai mathadun nangji. Athe okorjang atum ke kaprek chiri thu theklang, kaprek dodam melang, Athe latum ke pinan dodedetlang, okorjang atum ke. Sitame ili sarpimar atum ke isomar pen hem erit asai pen ajat pen chepang-edun thekthe, chepanglak-on thekthelo, menthor sit menren ten menthor pen ekdom chepang-edunde potersi nakrap jappo. Konatsi kaprek ta kedo dam melang, konatsi kedun melang. Kaprek longdunjui pulote ako keheno kenang puliji sarpimar kangbo. Sarpimar kane kamek phrok ahem dokok apiso so, pinan asomar dokok ta bang chokadunjui pulipo. Lasi kematha nang angdeng thepik. Pinan sopo dolo pulo tangte lasi korjang atum ta mathadun nangji jong, pinso ahem konat ma, arit konat ma, ahem asor kedotang ma kave ma, ili tangka chodun arat, akhi adat chodun arat ta mo hadak sungkrung jejaji pu mathadun nangji. Nang methang aphan chematha loklok kechokche. Ne chodun longlote choklo, ne jundun longlote choklo, ne hi-fi lote choklo pu methang la chematha lok nangne. Hadak nang le cholong arat sitame hadak kesungdunji ke arloso lo, hala ta nang son thakthak lo. Khali kacheprek, asap o kacheprek ke nangtum ke korjang virlang. Netum sarpimar lo isomar pen jangham lo. Lasi cheredun tha, so-arlo atum aphan, korjang atum aphan choningrilo, kadokave aphan kali ning oi deri, nephansi nangtanglok, nephansi nangpu pura chematha deri, neli dak chup matha vekvek atum aphansi kipu, lapen chi pini ne labangso alam arjan kopi pusi kaselam dam ma lake, sopinso atum sitame apiso aso dolo pulo tangte apiso aso aphan chematha thek nangji, chinghon thek nangji. Okorjang ke ephrang ke bang ko-an alak alak akror kror ta vangbompo seta epharman kalilo, kadokave mat ke epharman kalilo, lasi lake dotang henlo, ekai arjon aphanlo mate lahenlo, ne chorlo, lahenlo, ne loklo pura chemathasi chinghonpon nangji, chijinsopon thek nangji, so piso aso atum aphan. Korjang risomar ke vangbompo, nangthebom, nangdingbom, nangpakorjangbom, parisomar bompo, ik un-elo. Lahai le chobidun, emek chobidun lap, emek chopakandun, lahai ning chobidun lap te pirthe si kejutkokpo. Ehem erit ke chanchelo. Lapu lak mathadun totsi jutdun letpo. Ehem erit chanchelo. Lasi sopinso atum ta kematha sap o chikirla nangji. So-arlo atum sitame kematha chikirla nangji. Neli kadokave aphan lake pudam kali. Komane aphan ning padukhrup nang, komane aphan ning pa-oilak nang, komane aphan ning pasodung nang pu aphan le neli kaselam kali. Sitame pinanso chinghon thek nangji, pinanso po do-etlo pute mathavet nangji, lapen piso so me-en-etlo pute chemathavet nangji. Okorjang atum sitame lang pame pame nangji, arju pame pame nangji, la-ansi chingki nangji, la-ansi chethandun nangji. Bang achor alok dotanglo pulo tangte pasiksak do nangne pu aphansi neli kaselam. Lasi kadokave ta pini alam arjan ke ladaksi neli repik chekpo. Dome thakme.